Irio an deiz e touger lunedoù eol evit gwelout gweller pa vez re ar c'houloù. A ben nebet e c'hellor dougen lunedoù noz evit gwelout gweller en devalijen. Binvio evit gwelout da noz zo an eo dija. Binvio a gavez implijet an armet a skouer, binvio braz avar hag aden muioc'h d'un tokar neget da lunedoù. Al lunedoù noz savet gant glaskerien australian zo envel ouz lunedoù eol. Gant al lunedoù se e c'hellor gwelout e gwenn-a-du gant ar livioù gwer. Un tamm evel an tokarnoù a zo dija an eo e krefant an nebet ar c'houloù a zo da noz hag e transfurmont ar gouloù isrus e gouloù gwelus a drgarez ur film tannao en gravet en an trez mikroskopek ar el enchañ ar gouloù sila an eo a lakad an ean da gonverji. Var a seblant ne vo ket duel ar priz, un deg euro bennak eb ken. Chom ar a lab o c'hoaz evit ma vo spiz ar skeudennoù gwelet a bell, men marteze a ben nebet e c'hellimant da bourmen da noz a gwelout ken koulz hag ur c'haz.